א גוטן אלע חשוב'ע צוהערער. ס'איז חודש אלול, יעדער זוכט זיך צו פארבעסערן, סיי דורך תשובה טוהן, סיי דורך טוהן אנדערע זאכן, סיי דורך טוהן מער פון נארמאלע הרגלות'ן, אבער דאך איז דא א מורא'דיגע אומקלארקייט, וואס איז בכלל די גאנצע ענין פון אלול, וואס איז בכלל די גאנצע ענין פון תשובה, און וויאזוי איז עס על פי דרך החסידות, און וויאזוי נעמט מען עס אין עבודה אויף למעשה, וויאזוי דאס צו פארשטיין. האבן מיר עס דא אויפן ליין רבי אהרן דוד גאנץ וואס וועט אונז געבן אם ירצה השם צו פארשטיין בטוב טעם די גאנצע ענין על פי עבודה און אויף למעשה. א גוטן רבי אהרן דוד, וואס מאכט מען? א גוטן אוונט. יהיו לרצון אמרי פי, מיר טרייען צו פרובירן עפעס אביסל געדאנקען אויף דעם ענין. איך דערמאן זיך א סיפור. געהערט פון ר' מיילעך צוויבל עליו השלום, דערציילט א סיפור, געווען אז ס'איז געווען א. ס'איז געווען א פארברענגען אין סעווען סעווענטי אויף י"ט כסלו אדער שמחת תורה, איז געזעסן רבי אברהם מאיאר מיט רבי ניסן עליהם השלום און האבן פארברענגט. רבי אברהם מאיאר איז געווען א איד וואס האט געקאכט אין די רייכקייט פון חסידות שטענדיג, ער האט געקאכט אין דעם ענין וואס חסידות האט מוסיף געווען, ער פלעגט זיך אויסדרינקן אזעלכע לשונות ווי א א דאנק דעם רעבען פאר אזא גרויסען גאט, א דאנק דעם אייבערשטען פאר אזא גרויסען רעבען, אזוי פלעגט ער זיך אויסשפראכען, געווען מורא'דיג, ער האט געקאכט אין פרייליכקייטן, און ר' ניסן האט געהארעוועט אין עבודה, דאס איז געווען זיין גאנצע לעבן איז געווען עבודה, ער האט געמאנט אתכפיא מיט אתהפכא מיט אלע טיפע זאכען, אזוי געגאנגען אהין און צוריק, ר' אברהם האט גערעדט פון עפעס א רייכקייט און ר' ניסן האט געמאנט. נאך א שטיק צייט האט ר' אברהם מאיאר געזאגט ר' ניסן לאמיך אייך דערציילן א מעשה. האט ער דערציילט א מעשה אז ס'איז אמאל געווען א מלך גדול ונורא וואס האט חתונה געמאכט א בת יחידה נאך איך ווייס וויפיל יאר, און די שמחה אין די גאנצע לאנד איז געווען מורא'דיג און מ'האט אויסגעפוצט אלע גאסן און מ'האט זיך געגרייט חדשים און פיינעלי די טאג איז געקומען און ס'האט מארשירט אראפגעמארשירט א סימפאני פון פון פידלעך און נאכדעם א סימפאני פון טראמפייטערס און אזוי געגאנגען ביז ס'איז געקומען צום מלך אליין קול דממה דקה און דער מלך גייט און מ'קען נישט הערן א מוק און מיטאמאל איז ארויסגעשפרינגען א ציגיינער דארטן און האט אנגעכאפט דעם מלך ביים קלייד און ער שרייט און די סיקרעט סערוויס איז צוגעלאפן מ'האט אים געוואלט אוועקלייגן אויפן פלאץ. און דער מלך זאגט, נא, אז מ'וועט דיר באצאלן, מ'וועט דיר באצאלן, ס'איז בסדר, אבער לאז געמאך, יעצט, יעצט איז די חתונה. סאו, האט רבי אברהם מאיאר מסביר געווען, זאגט ער, וואס איז געווען די מעשה דארטן, וואס איז דער משל? איז די מעשה געווען אז ס'איז געווען א דזשעניטער וואס האט געארבעט ביים קעניג, און. ער האט עפעס נישט אויסגעקערט איינמאל גוט, ס'איז געבליבן עפעס א פעדער אויפן פלאר, עפעס איז געבליבן עפעס א שמיצל, און מ'האט אים געפייערט, און לויט זיין חשבון עפעס איז אויסגעקומען אז מ'קומט אים נאך א ניקל, מ'האט אים נישט באצאלט אינגאנצן, אבער מ'קען דאך נישט, מ'קען דאך נישט אריינגיין צום מלך, אז ס'איז מלך בשדה, איז דאך מורא'דיג, מלך בשדה, דער מלך קומט ארויס, די חתונה קען דאך יעדער צוגיין, און מקבל. מקבלים כולם בסבר פנים יפות, איז ער צוגעלאפן בעטן זיין ניקל. דארף מען אבער זיכער מאכן ס'זאל נישט זיין אבער פאר א ניקל. האט רבי אברהם מאיאר פלעגט זאגן האט ער געזאגט פאר רבי ניסן, רבי ניסן, רבי ניסן מ'עט אייך באצאלן, מ'עט האבן מ'עט טון אין עבודה מיט אלע, אבער איצטער איז דאך י"ט כסלו, אדער שמחת תורה, וואטעווער, מ'עט אייך באצאלן. על כל פנים אלול איז דאך מלך בשדה, ווי דער אלטער רבי זאגט, איז דאך דא אסאך שיעורים אויף דעם ענין, נישט אריינגיין אין דעם ענין די פרטיות, אבער און ס'איז דא ביידע זאכן, דער גילוי ברעדה, סאו פון איין זייט איז עס א ימי הרחמים והרצון, דער רבונו של עולם ווי רש"י זאגט פון די צימעס אז ס'איז דער זמן וואס אידן ס'איז געווען ברצון אזוי ווי די ערשטע פערציג טעג. און פון דער אנדערע זייט גרייט מען זיך צו צו תשובה, צו א נייעם יאר, מען דארף פועל'ן ביי זיך דעם תמליכוני עליכם, צוריק ממליך זיין הקדוש ברוך הוא אויפן גאנצן נייעם יאר, קבלת עול מלכות שמים, דאס איז אזא ענין פון וגילו ברעדה, ס'גייט ביידע זאכן צוזאמען. דאס איז, און דאס איז דארף מען ארויסברענגען אביסל אויף א אויף א אן אופן אז מען קען מסביר זיין למעשה. סאו איך מעג פרעגן פשוט א א פשוטע זאך וואס א מענטש ווען ער קומט צו צו די זאך ער ווייסט נישט אפילו ווי ווי אנצוהייבן ווייל. ער זעט די וגילו ברעדה און ער זעט, ער ווייסט אז ס'קומט א משפט, ער ווייסט אז ס'איז דא א אני לדודי, ס'איז דא א מלך בשדה, ער ווייסט אבער נישט אפילו ווי ווי צוצוגיין צו דעם. איך האב אמאל געזאגט א משל, איך ווייס נישט איך האב עס גערעדט אויף דעם ליין צו נישט, איך געדענק נישט וואס איך האב אלס גערעדט, איך האב אמאל מסביר געווען עפעס א שטיקל משל, אז ס'איז דאך דא אידן ליידער וואס מ'ווייסט היינט אז ס'איז אזא מציאות אז ס'קומט אלול, זענען זיי מתפלל, רבונו של עולם איך וויל גיין שלאפן, איך וויל זיך אויפוועקן נאך שמחת תורה. נעמען א פיל. קיין כח נישט קיין כח צו דעם פרעשור, צו סליחות, און עשרת ימי תשובה, און תשליך, און אלע די אלע ענינים מיט הושענא רבה, איך האב נישט קיין כח פשוט, טו מאטש פרעשור, א וועלט פון, א וועלט היינט קען נישט פארנעמען דער עולם פרעשור, און ממילא מען קוקט אויף דעם עפעס אזוי טאקע זייער זייער גבורות'דיג און דינ'דיג, און אפילו די פיש אין וואסער ציטערן ווי אלע צדיקים האבן געזאגט, און ווי גייט א מענטש צו בזמן הזה צו אזא זאך? כ'האב געטראכט אמאל אן אינטערעסאנטע משל, אז ווי עס זיין א מצב רחמנא לצלן, אז א מענטש וואס האט עמבעזלט אביסל געלט פון די גאווערמענט, איך ווייס אפאר מיליאן דאלער, נישט באצאלט טעקסעס, און מארגן אינדערפרי דערווארט אים א משפט, איך ווייס וואס קען זיין א ערנסטער משפט אדער א ערנסטע סענטענסינג, א גאנצע נאכט איז ער אויף און ער זאגט תהלים און ער גיט 18,000 דאלער פאר ר' מאיר בעל הנס, און ער טוט נאך פארשידענע סגולות מיט אלע ענינים וואס מען קען נאר טון, און אינמיטן זעצט ער זיך צוזאם מיט די משפחה, מען מאכט אזא געוויסע תפילה, און די תפילה איז בעיסיקלי אז אלע עווידענס וואס איז דא קעגן אים, אלע קאמפיוטערס זאלן פארברענט ווערן, און אלע פאפירן וואס איז דא זאלן אלץ דערטראנקען ווערן אין וואסער, און דער שופט אליין אדער דער פראסעקיוטער על כל פנים זאל האבן א מיתה משונה, מען זאל אים קיינמאל נישט זען מער, און אזוי זאל זיין תפילה. טאמער שטייט ער אויף מארגן אינדערפרי און זיין תפילה איז נתקיים געווארן. דער אייבערשטער האט געהאלפן אז יעדעס ווארט וואס ער האט נאר געטראכט אלץ ס'איז אלץ חרוב ונחרב גארנישט דא, הי איז פארדענד, ער גייט ווייטער. די גרויסע שאלה איז וואס גייט זיין מארגן, צו מארגן גייט ער נישט צוריק צוריק צו די זעלבע ארבעט עמבעזלינג ווייטער פונקטליך וואס מ'האט געטון ביז היינט. אין אנדערע ווערטער, ער האט א רגע געטראכט פון תשובה? ער האט עפעס א רגע געטראכט באמת פון תשובה? ער האט געטראכט אז ער וויל נישט האבן דעם צער, ער וויל האבן א גוט יאר, וואס קען איך טון? און ווידער די זעלבע זאך דער שופט אליין, דער דזשאדזש, מארגן אינדערפרי טאמער האט ער נישט געהאט קיין מיתה משונה, עט ער מארגן האקן אויפן טיש און קלאפן און שרייען, האו דעיר יו! האו דעיר יו עמבעזלט מיליאנס אוו דאלערס, דו ווייסט וואס דו האסט געטון צו די מדינה? דו ווייסט וויפיל מענטשן וואלטן געקענט האבן מעדיקעיד פון דעם? וויפיל מענטשן פוד סטעמפס? וויפיל מענטשן וואלטן געקענט לעבן פון דעם? ביסט דאך אזא חיה רעה. ס'איז בעלאוני שבבעלאוני, דער דזשאדזש ארט עס בכלל נישט. אוודאי דער דזשאדזש וויל נישט אז מ'זאל זיך הרג'נען אין די גאסן, ער וויל נישט חלילה אז מ'זאל טון געפערליכע ענינים, אבער אז איינער האט אביסל גע'גנב'עט אפאר דאלער, אויב ס'איז דאס אויך נישט דא האט ער נישט קיין דזשאב אפילו. צו דעם וואס ער שרייט און האקט אויף יענעם. אין אנדערע ווערטער, די אלע חיצוניות'דיגע זאכן איז פשוט בלאף שבבלאף. נישט וואס ער האלט ביים תשובה טון, ער וויל אראפנעמען דעם דעם קנס פון זיך, ער זעט נעבעך עס איז א יום הדין, ס'איז א פחד און ס'קומט א ס'קומט א יום הדין, ער דארף דאך האבן פרנסה נעקסט יאר, ער וויל לעבן. איז וויל ער פטור ווערן פונעם דין, איז וואלט ער געקענט באשטיין זיך אויפוועקן נאכן גאנצן דין, זאל דער דין נישט זיין אינגאנצן, זאל נישט זיין קיין ראש השנה, ער איז צופרידן אזוי. איך לעב ווייטער, ס'איז בסדר, אלעס איז גוט. יא, דאס איז אלץ שקר וכזב. ווי איז אבער אז מען טראכט אריין א צווייטע מעשה, חלילה וחלילה א קינד וואס איז אנטלאפן פון די עלטערן, האט זיך צוקריגט מיט זיי, ער האט זיי אפגעטון אויף ער האט געשריבן א ביכל קעגן די עלטערן, ער ער איז אינגאנצן, ער איז שוין צוואנציג יאר נישט ביי די עלטערן און ער איז אנטלאפן, ער איז אין די הינדו מאונטענס ערגעץ אין די אינדיע. און ער איז שוין ער איז שוין אין די פערציגער יארן און ער וועקט זיך אויף און ער זעט אז עולם הזה האט גארנישט גארנישט וואס צו פארקויפן, די גליקן וואס ער האט געמיינט ער גייט אריינכאפן וואס ער לויפט, די חרטה געפיל איז אין טיפסטן טיפסטן ביין, ער האט נישט קיין נפש אחת מיט וועם צו רעדן, ער קען קיינעם נישט, האט נישט די געשוויסטער, ער דערמאנט זיך די געוואלדיגע גליקליכע יארן ווי אלס קינד ווי ער געזעסן ביים טאטן אין שויס, א סעודה פרייטאג צונאכטס, א שמחת בית השואבה, א סוכות, ער לעכצט, ער האט נישט די אותיות, אבער ווי קען ער אפילו צוקומען צום טאטן, ער איז פארוואגלט, ער איז פארווארפן, ער איז אין יענעם עק וועלט. און מיטאמאל דערהערט ער אז אין 2 חדשים ארום האט דער טאטע א ביזנעס טריפ אין אינדיע. מען האט נישט קיין השגה די שמחה וואס גייט אריין ביי אים אין הארץ, על כל פנים דער צמאון, נישט אזוי רופן שמחה, נאר דער צמאון, די תשוקה וואס ער ווארט אויף די מינוט, זאל ער קענען צולויפן צו דעם טאטן און האלזן אים און קישן אים. און זאגן טאטע, טאטע, זיי מיר מוחל, איך וויל אהיים קומען. ער ווארט דאך מיט אזא תשוקה אויף די רגע אז ס'האט זיך געמאכט אזא מין השגחה עליונה אז פונקט דעמאלטס גייט ער קומען צו גיין. דער טאג איז נישט א טאג דעט הי דרעדס, ס'איז נישט א טאג וואס ער וויל אנטלויפן פון דעם, חלילה טאמער האט ער געהערט אז די פלאן איז קענסלד און ער קומט נישט ביז זעקס חדשים, וועט ער קיין נעכט נישט שלאפן, נישט אויסהאלטן ווייל דער געגועים איז מורא'דיג. תשובה איז די פשט אז והרוח תשוב אל האלקים אשר נתנה, א איד לעכצט און וויל זיך צוריקקערן צום רבונו של עולם, ס'איז אריבער א גאנץ יאר, מ'האט אנגעפאנגען מורא'דיג ראשית השנה, אבער אזוי איבערן יאר איבערן יאר ווייסט מען דאך ווער אונז זעמער, און דער עולם הזה איז עולם הזה, און די נשמה לעכצט צוריקצוקומען, דער רבונו של עולם האט געגעבן די ליכטיגע טעג וואס מ'קען זיך צוריקקערן. וגילו ברעדה, אוודאי ווען דער קינד וועט טרעפן דעם טאטן גייט נישט זיין א טענצל, דער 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 ארום נעמען דעם טאטן וועט זיין מיט בכיות נוראות און מיט וויינען און מיט בעטן זיך טאטע טאטע זיי מיר מוחל איך וויל צוריק קומען אהיים, און דער טאטע ווארט דאך די זעלבע זאך א יעדע רגע דער קינד זאל דאס בעטן, דאס איז דאך אזא מין קשר אמיץ וחזק צווישן א טאטע מיט א קינד, דאס גייט פאסירן, דאס איז דער ענין פון ראש השנה יום כיפור. אז ס'קומט א זמן וואס דער רבונו של עולם געבט א טאג, כי ביום הזה יכפר, דער רבונו של עולם געבט אזא געלעגנהייט פאר אידן און מען ווארט אויף די רגע אז די טאג חלילה זאל מען נישט פארפאסן, גרייט מען זיך צו דעם, אזוי ווי יענער וואלט זיך געגרייט יעדן טאג וואס ער גייט רעדן און וואס ער גייט צוגיין צו דעם, און ער שיקט אפשר א בריוול פאר דעם, און פארשידענע ענינים. סאו דאס איז דער גילו ברעדה, דאס איז נישט בלאף, דאס איז נישט ווייל איך וויל זיך סתם אראפפטר'ן פונעם דין, איך האב נישט קיין כח אדער איך האב מורא אז אז מ'גייט חלילה פסק'ענען, דאס איז אסאך אסאך טיפער, דאס איז דער אמת'ער אמת'ער תשובה וואס די נשמה קערט זיך צוריק צום רבונו של עולם. וואס טוט א מענטש ווען ער טאקע ער דערהערט די נקודה און און דאך ס'קומט אריין אין אים אזא מחשבה זרה אז ס'קומט דאך למעשה יום הדין, דו זיצט דאך אזוי זייער שיין, דו פרייסט דיך און דו פרובירסט צו טון גוט, ס'קומט דאך א יום הדין, ביסטו גרייט פאר דעם? איז אמת ויציב ווייל ס'איז תורת אמת אז ס'קומט א יום הדין. מען זאגט מען זאגט אין ונתנה תוקף יו נאו מלאכים יחפזון און וחיל ורעדה יאחזון יו נאו ויאמרו יום הדין הזה ס'איז אוודאי ס'איז א יום הדין. אבער די שאלה איז ווי גיי איך אויסנוצן דעם יום הדין? אז איך גיי אויסנוצן דעם יום הדין אז באמת לאמיתו האב איך טאקע חרטה אויף דעם גאנצן ענין, ווי שטייט אין תניא אז א איד וואס גלייבט נישט באמת לאמיתו אז דער רבונו של עולם איז א מוחל וסולח, וחנון המרבה לסלוח, בשעת ער זאגט די ברכה זאגט ער א ברכה לבטלה פשוט, אז ער גלייבט נישט אין דעם ענין כפשוטו, אז אלס יעדער טאטע וואלט מוחל געווען דעם קינד וואס איז דער רבונו של עולם? איז במילא דאך אזא איז צוזאמען דאס גייט ביידע צוזאמען אז דווקא אין דעם זמן וואס גייט זיין דער יום הדין דעמאלטס גיי איך האבן די געלעגנהייט זיך מצטדק זיין און זיך ארויפברענגען ער ווארט אויף דעם יום הדין. איינער וואס ער וויל סתם אנטלויפן ווייל ער וויל נישט האבן די תפיסה ווייל ער וויל נישט באצאלן ווארט נישט פאר דעם יום הדין וויל דער יום הדין זאל קיינמאל נישט אנקומען. די גאנצע מעשה איז איז איבער יא פאנישמענט נישט פאנישמענט, ער האט נישט קיין קשר מיטן דזשאדזש, ער האט נישט קיין קשר מיט די מדינה, ער האט נישט קיין חרטה פארוואס ער האט גע'גנב'עט, ער האט אפשר חרטה ווייל ס'האט זיך נישט געלוינט, עס ברענגט אים אזויפיל צרות, אבער נישט די עצם זאך וואס ער האט חרטה אז ער האט זיך איבערגעשטעלט זיין לעבן, אבער איינער וואס האט זיך טאקע איבערגעשטעלט זיין לעבן, און ער ווייסט אז סגייט זיין א פראטאקאל אויף א יום הדין וואס דעמאלטס שטעלט מען אוועק דעם פראסעקיוטער און ער האט דעמאלטס א ברירה מיט אן אדוואקאט זיך צו ריינוואשן און זאגן איך טו תשובה, דער רבונו של עולם תשובה תפילה צדקה איז מעבירין את רוע הגזירה, איז אדרבה דעמאלטס איז מיין זמן ווי איך קען זיך צוריקקערן, ס'איז דא א פראסעס פון תשובה, ס'איז דא א פראסעס פון א פון א לב נשבר, און זבחי אלקים רוח נשברה, וואס דאס וועט טון דעם גאנצן, דאס וועט מאכן מיין קרבת אלקים, איז ממילא. אזוי אזוי געווינט מען די דין. אזוי געווינט מען דעם דין. ער וויל נישט אז. אבער דאס איז נישט די נקודה דווקא, מען זוכט דא די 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 אני זאל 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 פשוט ווילן צוריק גיין. און דאס במילא איז איז די זמן איז אין יום הדין דעמאלטס איז דער רבונו של עולם איז יושב איז עומד מכסא הדין ויושב על כסא הרחמים דעמאלטס איז דער זמן דורך תקיעת שופר און דורך די אלע ענינים איז דער זמן ווען מען דרייט איבער דעם דין וויל ער דארט זיין ער וויל נישט אנטלויפן פון דעם אויב ס'איז נאר אבאוט פאנישמענט וויל ער אנטלויפן. אויב ס'איז טאקע די אמת'ע ענין וואס ער ציט זיך צום רבונו של עולם, וויל ער דארט זיין און ער וויל איבערבעטן, ער וויל אויסנוצן די געלעגנהייט צוריק קומען צום רבונו של עולם. און וואס טוט מען טאמער ס'גייט דורך אזא מחשבה זרה אז ער זעט זיך אין אלול און ס'פילט זיך אים ממש ווי גארנישט, יא ס'איז דא א ס'איז דא די אייבערשטער איז בשדה, ער פילט ממש ביי אים איז די זעלבע אזוי ווי לעצטע חודש נעקסטע חודש ער פילט זיך ממש. זייער שיין צו הערן די זאכן, אבער ער ממש ער שפירט עס נישט, ס'וועקט אים גארנישט אויף. איז אויף דעם זאגט טאקע דער אלטער רבי אז ס'איז מלך בשדה, די פשט איז אז ס'איז נישט יום טוב, און ס'איז נישט יום כיפור, און ס'איז נישט אסור בעשיית מלאכה, ווייל ס'איז בפירוש מלך בשדה אז מ'פילט זיך אזוי ווי ס'איז א גאנץ יאר, ס'פילט נישט אנדערש, אז ער זאל אבער וויסן דעם אמת, איז אויף דעם איז די עצה באמת ווי אלע אנדערע זאכן פשוט לערנען חסידות. דארף מען לערנען חסידות, עפענען א ספר און האבן א קביעות, ס'גייט טאקע נישט פון זיך אליין. מען האט א קביעות אין דעם ענין און מען העלט אין איין רעדן, דאן וועקט מען אויף דעם נפש, דער נפש איז דאך עס איז דאך פארהאן הסתרת פנים, עס איז דאך עס איז דאך דער ענין פון גלות, עס איז דאך ידוע וואס דער בעל שם טוב האט געזאגט, אז די גמרא זאגט אנכי הסתר אסתיר, זאגט די גמרא הסתר אסתיר הסתר בתוך הסתר. זאגט דער בעל שם טוב, דער הייליגער בעל שם טוב, הסתר בתוך הסתר טייטש אז ער ווייסט גארנישט אז ער איז בהסתר, דאס איז טייטש הסתר בתוך הסתר. די פשוט'ע טייטש הסתר בתוך הסתר מיינט אז איינער איז אין רוסלאנד למשל, איז ער אין תפיסה אין אמאליגע צייטן, פארן אינעם אייזערנעם פארהאנג, אז מען פירט אים נאך אריבער אין סיביר איז ער נאך מער, אז דארט אליין לייגט מען אים אריין אין א תפיסה איז ער נאך מער הסתר בתוך אין סאליטערי קאנפיינמענט, דאס איז שוין הסתר בתוך הסתר בתוך הסתר, יא, אבער דער אמת איז עס איז נישט אזוי, עס איז נאך אלץ דאס אלץ די זעלבע גלות, נאר קלענער און קלענער, מער באגרעניצט מער באגרעניצט, הסתר בתוך הסתר איז ווי ווען זיין איינער איז אין תפיסה. און בשעת ער איז אין תפיסה איז ער א גרויסער מחדש, ער שרייבט ביכער, מחדש חידושי תורה, איז ער דארטן, אבער בעצם איז ער נישט דארט. גייט מען צו, מען נעמט אים צו די פען, ער קען נישט שרייבן מער, איז דעמאלטס הייבט ער אן טראכטן, איז ער מחדש אין קאפ, מען נעמט אים צו די מעגליכקייט פון טראכטן, מען מאכט קולות און נויז, יא, אדער ווי פארהאנען אמאל. אז אזוי איז איז דעמאלטס ווערט די צער גרעסער און גרעסער טאקע, און מען נעמט אים צו אלע מעגליכקייטן ווערט די צער, האט נישט די משפחה, האט קיינעם נישט מיט זיך און ער זיצט און וויינט יעדן טאג, מיטאמאל האט מען אים געגעבן אן אינדזשעקשאן אז ער האט פארלוירן דעם דעת, מיטאמאל הייבט ער אן טאנצן און שפרינגען, ער איז פרייליך ביזן זיבעטן הימל, דער צער וואס ער האט געהאט נעכטן אז ער האט נישט די משפחה מיט די חברים, אלס איז אוועקגעגאנגען ער טאנצט. דעמאלטס האט זיך אנגעפאנגען דער גלות הערשט. ביז יעצט איז זיין האנט געווען אין גלות, זיין פיס אין גלות, זיין קאפ, ער אליין איז געווען איז געווען ביי זיך און האט געטראכט דעם ריכטיגן דעת. אז יעצט אז מ'האט אים געגעבן דעם אינדזשעקשאן, עס זעט אויס ווי ער איז געווארן באפרייט, יעצט איז ששון ושמחה, מען טאנצט און מען עסט און מען זינגט, און יעצט איז ער אין אמת'ן גלות, ער ווייסט גארנישט וואו ער איז, ער ווייסט גארנישט וואס ער האט פארלוירן. איז דער אמת'ער ענין פון פון אונז זעמער דאך אין גלות, און דער אמת'ער גלות איז דער הסתרת פנים אז מען ווייסט גארנישט, מען פילט גארנישט אז איך דארף תשובה טון, ס'איז אלץ בסדר גמור און ס'איז אלץ גוט, אדרבה דאס דארף מעורר זיין צו תשובה, דער ענין אז איך פיל גארנישט דארף מעורר זיין אז איך דארף זיך צוריקקערן צום אייבערשטן, אז אז איך אז איך האלט שוין אזוי ווי דער אנטלאפענער אין אינדיע און איך וויין נאכנישט נאך מיין טאטן, פארוואס היתכן נאכנישט? כ'וועל דיר דערציילן א אינטערעסאנטע מעשה. איך בין געווען א חתן. כ'בין א ניינצן יעריגער בחור. ביום חופתי בין איך אריינגעגאנגען צו מיין משפיע צו ר' מענדל וועכטער זאל זיין געזונט. זאל מיך צוגרייטן צו די חתונה יום חופתי. ער האט געעפנט א מאמר וככה פונעם רבי'ן מהר"ש, זייער א שיינע מאמר, און מ'האט געלערנט צוזאמען א מאמר. געענדיגט די מאמר, געבט ער מיר די האנט, מזל טוב מזל טוב א בנין הדיוט א קשר של קיימא, הצלחה, ווייטער, שוין. איך קוק אים אן אזוי, וואס? ס'איז דאך יום חופתי, מיר קומען צו מיין משפיע, איך מיין מיר אויסוואשן דאס הארץ, תשובה טון, עפעס עפעס וועט דא זיין, עפעס. איך האב געלערנט א שיינע מאמר, דאס קען איך טון אן אנדערס מאל אין יאר אויך. וואס גייט דא זיין מיט תשובה, ס'איז דאך מיין פערזענליכע יום כיפור. זאגט מיר ר' מענדל וועכטער, אהרן דוד, זאג, דו האסט געזינדיגט? קוק איך אים אן ווי אראפגעפאלן פון די לבנה. וואס הייסט? וואס א מין שאלה איז דאס? ער זאגט מיר נאכאמאל, אהרן דוד, דו האסט געזינדיגט? איך ווייס נישט וואס ער רעדט. איז ער מיר מסביר. דו ווייסט וואס מיינט זינדיגן? זינדיגן מיינט אז איינער איז משיג אז וואס הייסט ער א בורא עולם, וואס איז מהווה ומחיה יעדע רגע די וועלט, די וועלט האט נישט קיין קיום קיין איין רגע אן אים, ס'איז אין ואפס ממש, איך בין גארנישט גארנישט גארנישט, יעדע רגע לעב איך פון אים, און נאכדעם זיך דערהערן, און אין די זעלבע צייט האב איך געהאט א בחירה, און ער האט מיר געגעבן דעם לעבן פאר די האנט און פאר די פיס, און די זעלבע, מיט דעם זעלבן כח האב איך אים נישט געדינט, דאס איז עפעס א טיפע טיפע עבודה. תשובה מיינט נישט סתם אז מען גיסט אביסל טרערן פון א פלעשל. תשובה איז די פשט אז וואס? אז מען דערהערט. זאגט ער איך וועל דיר ארויסגעבן א תשובה. ווילסט יום חתונתו איך וועל דיר געבן א תשובה. מאך א קבלה היינט אז יעדן טאג אין דיין לעבן וועסטו לערנען א האלבע שעה חסידות. דאס איז דיין תשובה, נישט מער. וועט דער אייבערשטער העלפן וועסט זיין פערציג אדער 45, וועסטו דעמאלטס דערהערן, אוי רבונו של עולם, אזא מלך גדול ונורא, און איך, א קרוץ מחומר, איך האב געזינדיגט פאר אים. וועסטו אנפאנגען דערהערן, דעמאלטס וועסטו אנפאנגען תשובה טון. דער א 19 יעריגער בחור זאגט, יא, דו קענסט טראכטן אז איך וויל א גוט לעבן, איך וויל. אבער תשובה איז א טיפע טיפע עבודה. מען דארף הארעווען אין חסידות פשוט, און נישט יעדער מאמר רעדט פון תשובה, אבער עס רעדט פון קרבת אלוקים, עס רעדט פון אין עוד מלבדו. און מען הייבט אן צו דערפילן מער און מער. און וואס ווער מען דערפילט נישט, איז דארף מען טאקע טראכטן מער פון תשובה, דארף די תשוקה זיין נאך גרעסער. מורא'דיג. וויאזוי געבט מען זיך אבער א עצה מיט די מיט די מחשבה זרה אז יא דער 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 וואס איז געווען אין אינדיע און ער וויל צוריק קומען צו זיין טאטע איז איינמאל אוועק געגאנגען און יעצט וויל ער צוריק קומען און ער קען נישט זען אז ס'זאל נאכאמאל געשען. דער דער בחור דער יונגערמאן ער ווייסט שוין וואס איז געווען לעצטע יאר ער ווייסט שוין וואס איז געווען 2 יאר צוריק און ס'טוט אים טאקע וויי און ער וויל טאקע ער וויל זיך זען מיטן מלך אבער ער ווייסט אז עס קומט נאך דעם א חשוון, א כסלו, א טבת, און ס'גייט צוריק גיין ווי ס'איז געווען אמאל. איז קודם איז דער אמת איז ווער זאגט אזוי? און ווער זאגט ס'איז נישט דא אידן וואס וואקסן יעדן יאר? אוודאי און אוודאי דארף מען נאכאמאל תשובה טון יעדנס יאר ווייל אדם אין צדיק בארץ, און ס'איז אמת אז חשוון גייט נישט אויסזען אזוי ווי תשרי האט אויסגעזען, און שבט אפשר אויך נישט, אבער ס'איז אן אנדערע, ס'איז אפשר אן אנדערע שבט ווי פאריאר שבט, ס'איז נישט די, ס'איז נישט תשרי, ער איז אין די ביזנעס, ער ארבעט, עס איז, אבער מענטשן זענען מקבל זאכן און זיי לערנען טאקע אין אלול, ס'מאכט אים איבער אן אנדערע מענטש, גייט ער ארויף א העכערן שטאפל, ער גייט ארויף א העכערן שטאפל, דער רבונו של עולם ווייסט דאך אויך פון די מחשבה זרה, נישט נאר ער, און ער ווייסט דאך וואס זיינע מענטשן זענען, און ער ווייסט וויפיל ער קען פארלאנגען פון זיי. און דאס וויל ער אז יעדן יאר זאל מען ווערן בעסער און בעסער, דאן פאלט מען צוריק, שבע יפול צדיק, אבער עס איז נישט דער זעלבער יפול ווי ער איז געווען פון אנפאנג, און וקם איז גאר אן אנדערע מדריגה, דאס איז די עבודה פון א איד יעדן טאג, אויף צו גיין ער זאל צוריק פאלן, אז וויבאלד ער ווייסט דעם תכלית וואס מען האט גערעדט און אז ער דערהערט, דאס מיינט נישט אז ביי יענעם בחור'ל אין אינדיע וועט אויך נישט זיין די פשט אז 2 יאר ארום שפעטער וועט ער האבן די זעלבע אהבה צום טאטן ווי ער געהאט יענע מינוט. ניין. ער צוריק אהיים קומען וועט ער אויך נישט האבן, מארגן וועט ער זיך אויך אביסל דינגען אז ער דארף אביסל מער געלט פון טאטן אדער אז ער דארף ער וויל גיין שלאפן אביסל שפעטער אדער איך ווייס. סאו דאס איז דאך א human nature, מיר זענען, דאס איז דאך די נפש הבהמית אויף דעם. יא? אבער ער גייט נישט צוריק אויף אינדיע. ער גייט נישט צוריק ווי ער איז געווען דארט. צוריק צו די זעלבע פלאץ ווי מ'איז געווען, דאס איז שוין נישט די זעלבע. ניין, דאס איז אן אנדערע זאך, דאס האבן מיר זיכער. ס'דערמאנט מיך א אינטערעסאנטע מעשה. איך גיי, איך ווייס נישט נאכאמאל צו איך האב שוין אמאל געזאגט דא צו נישט. איך האב געהאט א מעשה אמאל, א אינטערעסאנטע מעשה. א איד וואס איז נתקרב געווארן ביי אונז אין בית חבד. ער האט געוואוינט אין ניו סיטי, דאס איז אביסל ווייטער פון מאנסי. אין ניו סיטי איז דא א חבד האוז, ער האט געוואוינט 3 מייל פון דער חבד האוז. יעדן שבת האט ער געוואקט דארט צום מנין, כ'ווייס נישט, 2 מאל א טאג, 2 מאל א שבת. עס האט אים גענומען 3 שעה, איך מיין א שעה וואקן, אהין און צוריק. האט אים גענומען, און נאך א גוטע פאר יאר איז ער געווארן מיד פון אזויפיל וואקן, זען שניי און רעגן און היצן. איז ער צוגעגאנגען צום שליח און ער זאגט דעם שליח, you know, I'm tired of walking so much, איך האב נישט קיין כח מער אזויפיל. דער שליח איז זייער א straight shooter, אזוי straight, גלאטיג, ער האט קיין חכמות. זאגט אים, הער זיך צו צדיק, דאס איז דעם וואס דו דארפסט יעצט וואקן, איז א כפרה פאר די אלע יארן וואס דו האסט נישט געוואקט. זאגט ער פאר דעם שליח, א כפרה? א כפרה פאר וואס? מיין טאטע איז שוין נישט געווען פרום, מיין זיידע און מיין עלטער זיידע איז נישט געווען פרום. מיין נשמה האט דער אייבערשטער אראפגעשיקט, נישט איך, נישט מיין בחירה. ער האט אריינגעשיקט מיין נשמה אין א פרייע שטוב. ער האט מיך באשאפן פריי. ער דארף שטיין און טאנצן מיט פמליא של מעלה אז איך בין געווארן פרום. איך דארף באצאלן א כפרה פאר די יארן? זאל זיך פרייען אז איך בין פרום היינט. זאגט אים דער שליח, הער זיך צו, עס מיר מוחל זיין, זייער א גוטע טענה וואס דו האסט, אבער עס דארף מען תשובה טון אויף יעדן לשון הרע און אויף יעדן שטיקל חזיר וואס דו האסט געגעסן דארפסטו תשובה טון. דא האט ער שוין געפלאצט. איז ער געקומען צו מיר, היתכן פארוואס רעדט ער אזעלכע זאכן, עס איז ממש אן אונס גמור, ער האט דער אייבערשטער האט אים באשאפן פריי. יא, ער איז דאך נישט א שנה פירוש'ניק, ער איז געווארן, מען האט אים באשאפן פריי, דער אייבערשטער דארף טאנצן במקום שבעלי תשובה עומדים, ער דארף נאך תשובה טון. האב איך אים געפרעגט א שאלה, זאג נאר, למשל אז דיין טאטע איז א גרויסער סעלעבריטי, א זינגער, א שפילער, און ער איז געווען אין מעדיסאן סקווער גארדן, עס איז געווען איך ווייס הונדערט צו 200,000 מענטשן דארטן, און ער איז געשטאנען אויפן סטעידזש, און דו ביסט א בחור'ל, און האסט אביסל געליטן אויף די נערוון אויך, און דו פלעגסט נעמען פראזעק, און דער דאקטער האט געמאכט א טעות, שטאט שרייבן פוינט פייוו מיליגרעם האט ער פארגעסן די פוינט, און ער האט געשריבן פייוו מיליגרעם, עס איז נישט מער ווי 10 מאל אזויפיל. און דיך האט אנגעפאנגען שווינדלען די קאפ און דרייען, דו ביסט געווארן אינגאנצן שושו. ביסט ארויף צום טאטן אויפן סטעידזש פאר 100,000 מענטשן און אים דערלאנגט א פראסק אזוי ווי עס דארף צו זיין. האסט דיך אויפגעוועקט אין א סטרעיט דזשעקעט אין בעלוויו האספיטל נאך 3 טעג שפעטער. ס'איז ביי מיר ברור אז דו האסט א קעיס קעגן דעם דאקטער, דו האסט נאך געווינען מיליאנען פון דעם. דאס וואס דו ביסט גארנישט שולדיג, ביסט א אונס ממש, ביסט אינגאנצן נישט געווען ביי זיך, אינגאנצן נישט, און נישט מצד, דו האסט נישט געשיקערט, דו האסט נישט געטרינקען, האסט נישט גענומען דראגס, א דאקטער האט דיר געגעבן א מעדעצין וואס האט דיך קראנק געמאכט. און אונס רחמנא פטריה. ס'איז ביי מיר ברור כשמש אז דו קענסט מאכן אסאך געלט פון דעם. אבער איך וויל וויסן, מארגן אז דו גייסט טרעפן דיין טאטן, גייסטו זאגן, טאטע איים סארי, איך שעם זיך דיר צו קוקן אין פנים, וואס איך האב געטון פאר דיר? צו דו זאגן, ניין, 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 עס אלץ בסדר, איך בין גרויס ביי זיך. זאג איך אים, צדיק'ל, אויב האנדלט זיך וועגן גיהנום און גן עדן, יא, ביסט גערעכט. גיהנום איז פאר דיר נישטא. ביסט געווען א אונס אינגאנצן, מען קען דיך נישט מחייב זיין אויף דעם, קיין פאנישמענט, גארנישט, גארנישט, מען קען דיר נישט מחייב זיין. איך בין מקנא דיין גן עדן, במקום שבעלי תשובה עומדים. אבער איין זאך, יעצט אז דו האסט יא געלערנט, און יעצט אז דו ביסט יא פרום, און דו פארשטייסט אז יעדע נקודה, יעדע שטיקל חזיר איז פשוט קליפות סטרא אחרא, און דאס איז פשוט א, דאס שטערט דעם רבונו של עולם, און ס'נעמט צו זיין נחת וואס זיינע קינדער פירן זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, דאס איז אזוי ווי א פאטש פארן טאטן. יעצט אז דו ביסט יא פרום, פארלאנגט זיך נישט פון דיר זאגן סלח לנו רבונו של עולם, זיי מיר מוחל פאר די אלע יארן וואס איך האב נישט געוואוסט, איך בין געווען א שוגג, ס'איז נישט געווען מיין שולד, אבער איך האב דאך געטון אזויפיל ענינים פאר דעם נפש, אזויפיל פגמים, מעק עס אפ, וויש עס אפ. איז ווייטער די זעלבע נקודה. אז ס'האנדלט זיך אלץ וועגן פאנישמענט און נאר אלץ טראכטן וויפיל ס'קומט מיר און וואס ס'קומט מיר נישט און איך וויל א גוט יאר. ער איז גערעכט, אין דעם דעם צד דעם חשבון קומט און דו ביסט אלץ בסדר, פיין. איז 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 דאס א רילעישאנשיפ צווישן א קינד מיט א טאטן? צו דו האסט א רעכט מיך צו פאנישן, האסט מיר נישט קיין רעכט צו פאנישן. ס'האנדלט זיך נישט פון פאנישן, ס'האנדלט זיך אז איך האב געטון אזא מין זאך, איך זאל זיך מתבונן זיין ווען איך וועק זיך אויף און איך טראכט וואס איך האב געטון, איך באטראכט די מחזה ווי איך בין געשטאנען, מיין טאטע שטייט פאר 100,000 מענטשן און איך זיין באליבטער זון האב דערלאנגט א פאטש, וואס וואס? איך קען זיך נישט מוחל זיין. נו? איך בין שולדיג, איך בין נישט שולדיג, וואס איך וועל מאכן געלט, דאס איז נאך א זאך. אבער איך וויל דיך זען, איך וויל זיין נאנט מיט דיר טאטע, איך וויל זיך איבערבעטן מיט דיר. על כל פנים, דאס איז דער ענין פון תשובה, דאס איז טייטש תשוב, תשוב צוריקקערן, פשוט דאס איז טייטש פון תשובה, אז והנפש תשוב אל האלוקים, אז מען קערט זיך צוריק און מען בעט זיך איבער און מען האלט זיך צוריק צוזאמען מיט דער רבונו של עולם. טא מען קען פרעגן, ס'איז דא דער רבי האט געזאגט א שיחה, איך מיין אין די ערשטע יארן, ער האט געזאגט מען זאל עס איבערגעבן וועגן די אנה לידי ושמתי לך, איז אלול וועגן די ערי מקלט, ס'איז דער רבי ברענגט דארטן ארויס אז ס'איז פשט אז מען גייט אזוי אריין אין אלול אין אזוי ווי אין א גלות, אין א אלול'דיגן אופן, טא מען קען עס אפשר בעסער מסביר זיין אין עבודה וויאזוי א מענטש נעמט עס אויף למעשה? איך מיין, לויט ווי איך געדענק יעצט די שיחה, איך האב עס נישט יעצט געלערנט, לויט ווי איך געדענק די שיחה איז, די ווארט איז אז ס'איז דא עולם שנה נפש, אלע ענינים פאסירט אין עולם און פאסירט אויך אין שנה און אינעם נפש. אזוי ווי אין עולם, אין וועלט, איז דא א מקום, א מציאות, ווי טאמער איינער האט געזינדיגט בשוגג, האט ער א מקום ווי ער אנטלויפט דארטן און פשוט דער מקום ראטעוועט אים, ס'לאזט נישט צו קיין מחבלים וואס זאל אים נישט קענען שעדיגן דארטן. אזוי איז דא אין שנה, אין זמן איז אויך דא א מקום, איז דא אין זמן א צייט וואס מען לויפט אריין אין דעם זמן, דארטן איז דא א פראטעקשאן. דאס הייסט אלול הייבט מען אן זיך מתבונן זיין און תשובה טון, און ווי מ'האט גערעדט אז ס'איז ימי הרחמים והרצון, און במילא איז דאס דער זמן וואס נעמט אראפ אלע דינים, וואס דעמאלטס איז דער זמן וואס וואס אזוי ווי א ערי מקלט איז באשיצט א שוגג פון רציחה, ס'איז באשיצט פון אלע מחבלים, אזוי איז עס אינעם זמן, די זעלבע זאך אין די נפש, העולם שנה נפש, די נפש דארף זיך צושטעלן צו דעם ענין אז ער קומט יעצט אריין אין דעם זמן, איז און דורך דעם דאס גרייט אים צו צו ווי מ'האט פריער גערעדט באריכות אז אז ער קערט זיך צוריק און במילא גייען אראפ אלע מחבלים. יוצא פון זיך צוריקקערן פון די אז די מענטש וויל זיין נאנט צו די טאטע איז קומט עס אויס אין א עבודה אז בשעת אז די מענטש טוט מער ווי ער טוט סתם אזוי און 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 ער פרובירט זיך אוועקצוגעבן מער אין לערנען און דאווענען און תורה און צדקה און אלע די זאכן. און אוודאי דאס איז דער וועג וויאזוי מען קומט נענטער צום רבונו של עולם, נישטא קיין אנדערע וועג, דער וועג צום רבונו של עולם איז נאר תורה ומצוות, און ממילא איז דא א שיפור אין די ענינים. נאך א נקודה וואס אפשר מ'קען ארויסברענגען, אז באמת איז אזוי אז ס'איז פארהאן, עס איז פארהאן אלול איז תשובה, ראש השנה תמליכוני עליכם קבלת עול ווייטער תשובה, עשרת ימי תשובה איז ווייטער תשובה, אז מען קומט יום כיפור די שיא, די שפיץ, איז ווייטער תשובה, ס'זעט עפעס אויס ווי מען טוט תשובה אויף די אלע תשובות וואס מען האט געטון פריער, וויפיל די דרגות התשובה דא, און דער אמת אריין איז אזוי. ס'דא א ווארט אין קאצק מוצאי יום כיפור זאגט מען סלח לנו אויף דעם וואס מען גלייבט נישט אז די תשובה איז אנגענומען געווארן. יא יא ס'איז אזא ווארט יא יא ריכטיג ריכטיג איז איז דא איז פארהאן אזוי אז די גמרא זאגט דאך און אזוי איז אפגע'פסק'נט אין שולחן ערוך און אבן העזר אז איינער איז באוויסט אלס א רשע גמור און געגעבן א פרוטה פאר א פאר א פרוי און ער האט געזאגט הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור דארף זי א גט. פארוואס? ווייל ס'איז זייער מעגליך אז בשעתא חדא ברגעא חדא אין איין רגע איז פשוט איז ער איבערגעדרייט געווארן פון א צדיק גמור פון א רשע גמור צו א צדיק גמור. ער האט געזאגט על מנת שאני צדיק גמור. קומט דאך אויס אז ס'איז פשוט א דין אין חזל אין שולחן ערוך אפגעפסק'נט, נישט אן אגדתא, פסק הלכה אין שולחן ערוך, אז מ'קען ווערן אין איין רגע א צדיק גמור. איז אויב אזוי וואס דארף מען פערציג טעג פאר דעם, און וואס דארף מען פאסטן, און וואס דארף מען נאך 10 טעג פאר עשרת ימי תשובה, מיט א שופר, מיט די אלע ענינים, איז בשעתא חדא ברגעא חדא, רבונו של עולם טאטע איך בין דיינער, איך באלאנג צו דיר, און גענדיגט. תשובה. און ס'ווערט נתקבל גלייך. יא. דאס איז די גמרא. איז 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 באמת אריין איז אזוי, אז אין יעדע מצוה און יעדע עבירה איז דא צוויי פרטים. אין יעדע מצוה איז פארהאנען א כללית'דיגער ענין וואס איז גלייך ביי אלע מצוות, מען מאכט א ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, אז איך בין א עבד השם, אנא עבדא דקודשא בריך הוא, וואס דו ביסט מצווה בין איך א מצווה ועושה, דאס וואס דו הייסט טו איך. דאס איז די ברכה אויף יעדע מצוה, נאכדעם דרייט זיך אוועק צו פרטים, על נטילת לולב, לישב בסוכה, אזוי דא, אבער די ערשטע העלפט פון אלע ברכות זענען גלייך, דאס הייסט אלע מצוות, גאנץ תורה ומצוות איז איין נקודה, אז איך בין א בעל קבלת עול פון רבונו של עולם, אין יעדע עבירה ליגט איין נקודה, אז איך בין א פורק עול. דאס איז א כללית'דיגער ענין וואס איז גלייך אלע מצוות. נאכדעם איז דא סוף כל סוף פרטים. ס'איז בפירוש דא ד' חילוקי כפרה, ס'איז נישט דומה א עשה צו א לאו, צו כריתות, צו מיתות בית דין, זיי האבן אנדערע אנדערע, די פגמים וואס זיי מאכן אן איז אנדערע פגמים. דאס הייסט די פעולה איז די זעלבע פעולה. ס'איז נישט פאלגן דעם אייבערשטן. און באמת אלס א מורד במלכות על פי הלכה אין גשמיות, א מורד במלכות איז חייב מיתה, נישט קיין חילוק וועלכע זאך ער האט געטון. אז דער מלך האט געבעטן ער זאל אים ברענגען א קב און ער האט נישט געברענגט, איז ער א מורד במלכות. אדער דער מלך האט אים געבעטן ער זאל גיין אין מלחמה און ער זאל אנפירן א מלחמה ווייל ס'קומט א גרויסער שונא און ער איז נישט געגאנגען און מ'האט פארלוירן צוליב דעם 100,000 מענטשן, ווייטער דער זעלבער מורד במלכות, אבער די פגם איז הימל און ערד, דא האט דער מלך האט נישט געהאט קיין קאפי, נו וועט אים עס א צווייטער ברענגען אין 10 מינוט שפעטער, דארט האט ער פארלוירן 100,000 מענטשן. קען מען זען אז די פגמים קענען זיין אמאל גורל'דיג, אבער סוף כל סוף דער ענין וואס ער האט זיך אפגעריסן פונעם מלך, אז דו ביסט מלך און איך טו וואס איך וויל, איך בין נישט אונטערווארפן אונטער דיר, און דער נקודה איז גלייך איבעראל. און במילא אין תשובה, די ערשטע נקודה פון תשובה, ווי מ'האט פריער גערעדט, איז איך קער זיך צוריק. און ס'קען טאקע זיין דארט אפילו ביי יענעם משל דער קינד האט געשריבן א ביכל קעגן טאטן, און ער האט אנגעמאכט צרות פארן טאטן, ער האט פארלוירן די ביזנעס. ער וועט זיך אפרעכענען נאכדעם, ער האט געזאגט פארן טאטן, איך גיי יעדן סטאר פארברענען אלע בוקס, עס וועט מיר נעמען 10 יאר. אסאך א שווערערע ארבעט ווי איינער וואס האט נישט געשריבן א ביכל קעגן טאטן. ער דארף אפווישן די אלע פגמים, קען נישט לאזן דעם ביכל ווייטער פארקויפן. יא? און ממילא איז דארף ער גיין אפווישן די אלע פגמים. יא. איך האב אמאל געגעבן אזא אינטערעסאנטן משל, אז ווי עס זיין איינער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, און איינער איז אריין צו א חבר אין שטוב, און האט גענומען א האק און חרוב געמאכט די גאנצע שטוב, צובראכן דעם טיש, דעם דאך, די פענסטער, דעם לעקטער, אלעס געמאכט א חורבן פון 100,000 דאלאר. ער שטייט אויף מארגן אינדערפרי און ער וועקט זיך אויף און ער זעט אז ער איז פשוט נישט געווען דא, אויך אזא מעשה מיט א overdose פון א medicine, און די חרטה געפיל איז ביזן טיפסטן הארץ, ער ווייסט נישט וואס צו טון מיט זיך. ער גייט צום חבר און ער פאלט פאר די פיס און ער בעט זיך, ער וויינט צו אים, ער זאגט, דו ווייסט נישט קיין השגה, איך קען נישט לעבן מיט זיך, וואס איך האב געטון צו מיין בעסטן חבר, ס'האט מיך איבערגענומען עפעס א מעדיצין, איך ווייס זיך נישט וואוהין צו טון. און ניכרים דברי האמת, און דער חבר זעט, ער פילט נעבעך, ער פילט מיט יענעם צער, ער פילט, ער וויל אים מוחל זיין א רגע, יעדע רגע, ווייל ער קען שוין נישט אויסהאלטן דעם צער וואס דער חבר פילט, אז ער האט אים אזוי בא'עוולה'ט. און זאגט ער אים גלייך, איך בין דיר מוחל, מיטן גאנצן הארץ, הער אויף וויינען, איך בין דיר מוחל, ביסט שלימות, גלייב, אזוי ווי דער קאצקער זאגט, גלייב איך בין דיר מוחל 100%. אבער דער חבר לאו דווקא, דער ניזק איז לאו דווקא א רייכער איד, א שאדן פון 100,000 דאלער, וואס גייט דאס זיין? איז מאכט ער מיט אים installments, דער חבר נעמט ארויס א mortgage, צו ער גייט אים יעדן חודש געבן 1000 דאלער, צוביסלעך ביז מען גייט עס אפצאלן, זיי קענען אויפבויען צוריק די שטוב. יא? יעצט וויל איך אבער וויסן וואס איז in between, אין די interim ווי מען זאגט. אין אנדערע ווערטער, דער ניזק מאכט נעקסטע וואך חתונה. און די שמחה איז מורא'דיג. אלע חברים גייען קומען און מען גייט טאנצן און זינגען, מען גייט זיך משמח זיין. איך וויל וויסן צו דער מזיק וואס האט יעצט איבערגעבעטן מיטן גאנצן הארץ איז אויך invited צו דער חתונה צו נישט. Absolutely יא. אויב האט ער אים טאקע אמת'דיג מוחל געווען בלב שלם און געפילט יענעמ'ס צער און האט אראפגענומען זיין זינד, איז דאס וואס ער דארף באצאלן אראפצונעמען די פגמים? עס איז installment. עס האט גארנישט מיטן זינד, די זינד איז אפגעווישט. אז למשל איך פלעג זאגן אז ווען אמאל יארן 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 צוריק ווען איך געווען אין די jewelry business, מענטשן זענען מיר שולדיג געווען יעדן חודש 100,000 דאלאר. אזוי איז עס געגאנגען, מ'האט גענומען קרעדיט פאר 90 טעג, מ'האט געקויפט נאך, באצאלט די אלטע, אלעמאל איז מען שולדיג געווען 100,000 דאלאר. איך וואלט זיך געווינטשן זיי זאלן מיר שולדיג זיין 300,000. דאס מיינט אז זיי האבן געקויפט מער. Chase Bank האט אינדרויסן mortgages פון עטליכע ביליאן דאלאר. זיי האבן פיינט די אלע מענטשן. זיי דאנקען די אלע מענטשן, וועגן דעם זענען זיי אין ביזנעס. אבער זיי אלע האבן installments, יעדער דארף באצאלן. נו, okay. אבער עס איז נישט דא קיין, יעדער דארף באצאלן, יעדער איז שולדיג געלט, קיינער האט נישט violated. אדרבה. יא, און במילא, פארן תשובה טון, איז דא violation, דער מורד במלכות, דו ביסט באלעבאס, דו האסט א רעכט אריינקומען ביי מיר אין שטוב, חרוב מאכן, ווער האט דיר געגעבן דעם רשות, די חוצפה. דער תשובה, דער איבערבעטן, אראפגענומען דעם ענין, אונז האבן זיך איבערגעבעטן, איך בין מקבל עול, איך האב דיר ליב אהבת נפש, איך וויל עס מער קיינמאל נישט טון. ס'איז געווארן א חורבן, ס'איז געווארן א פגם. איז באצאל איך installments, אויב איך גענומען א mortgage, דארף איך באצאלן. ווי איז אבער דריי איבער די מעשה? פארקערט. א מארגן צופרי שטייט ער אויף, ער זעט דעם חורבן וואס ער האט געמאכט, ער האט גארנישט קיין חרטה, די גאנצע זאך נישט. בכלל נישט קיין חרטה. ער וואלט געקענט וואלט ער געטון נאכאמאל דעם צוויי מאל אזויפיל דעם חורבן. נאר ער האט זיך געכאפט אז דער חבר וואס ער קען, כלומר'שט חבר הייסט דאס, איז אז זיין שוואגער איז די DA, ער איז די prosecutor. ער גייט זיך נוקם זיין אין מיר. איך האב נאך באצאלן punitive damages, איך האב נאך באצאלן נישט נאר וואס עס קאסט אויפצופיקסן, אבער זיי געהאט mental damages פון דעם, עס וועט מיך נאך קאסטן מיין גאנצע לעבן. אה, ס'לוינט זיך נישט. הייבט ער אן צו ציטערן, אזוי ווי איך האב אנגעפאנגען די ערשטע מעשה, מיט דעם וואס ער האט געוואלט אז דער prosecutor זאל פייגערן. ס'הייסט ס'איז פארהארט אים נישט די גאנצע זאך, האט נישט קיין חרטה אויף גארנישט. נאר וואס דען, ער זעט עס וועט אים קאסטן יעצט נישט 100,000 דאלער, נאר א מיליאן דאלער. נעמט ער א טשעק מארגן אינדערפרי, נישט 100,000 דאלער, נאר 200,000 דאלער כפליים, און ער גייט צו יענעם אין פענסטער און ער קלאפט אריין אין פענסטער און ער ווארפט עס אריין, און ער זאגט אים, הענג דיך אויף מיט דעם טשעק, האסט עס. דער ניזק האט יעצט איז רייך געווארן מיט 100,000 דאלער. נישט ער האט נישט געהאט קיין שאדן, ער האט פארדינט כפל, ער האט יעצט באקומען נאך 100,000 דאלער, פון די ערשטע 100 ער אויפבויען, די צווייטע האט ער אין טאש. איך וויל וויסן צו דער מזיק איז invited צו די חתונה מארגן. איך האב קיינמאל נישט איבערגעבעטן. Absolutely נישט. קיינמאל נישט איבערגעבעטן, ער איז זיין גרעסטע שונא. מיט די פגמים האט ער אפגעווישט, ער האט גארנישט אפגעווישט, ווייל דער עיקר פגם איז דאס וואס אז דו ביסט בעל הבית צו חרוב מאכן מיין שטוב, דו בעטסט גארנישט איבער. און ממילא אין תשובה איז דא די צוויי שלבים. ממילא תשובה קומט, אבער אז א איד ווייסט, ווי די קאצקער זאגט, ער גלייבט אז דער אייבערשטער האט מיר מוחל געווען. די ערשטן טאג וואס איך האב געזאגט סלח לנו רבונו של עולם, איך וויל צוריק קומען, איך קער זיך צוריק, טאטע איך ווארט אויף דיר זאלסט קומען, האט זיך געענדיגט, איר זענט געווארן ידידים אהובים, ידידים אהובים, א טאטע מיט א קינד, און האבן דא חשבונות, מענטשן האבן געפאסט ערב ראש השנה, מענטשן האבן געפאסט עשרת ימי תשובה, און מען מאכט תעניתים, מען מאכט אנדערע סיגופים, יעדער האט זיך זיין, היינט מאכט מען נישט קיין סיגופים, מאכט מען אנדערע ענינים, מען געבט חטא וצדקה פרעה, געבט מען א וועלט מיט צדקה, אויף מאכן תיקונים. אבער איך בין שוין איבערגעבעטן, איך צאל אזוי ווי installments יעצט, איך בין איבערגעבעטן מיט די רבונו של עולם. וואלט נישט אבער ראש השנה געדארפט זיין נאך יום כיפור אויב אזוי? ניין, עס איז אדרבה, פונקט פארקערט טאקע, טאקע וועגן דעם איז דער סדר אזוי, ראש השנה זאגט מען תמליכוני עליכם, שטייט אין מחזור, ביי אבינו מלכינו חטאנו לפניך, כ'מיין אין היינטיגע מחזורים איז עס ארויסגענומען לכתחילה, אז ס'איז א ראש השנה'דיגע מחזור, אבער אז מ'נעמט דעם סידור, א פשוט'ן סידור, וואו שטייט אבינו מלכינו, איז צו זעהן ביים ערשטן אבינו מלכינו שטייט אין אומרים בראש השנה. וועסט קוקן אין סידור וועסטו זעהן. פארוואס? ווייל דער אבינו מלכינו איז געמאכט פאר א גאנץ יאר, פאר די תענית ציבור, פאר די עשרת ימי תשובה, דעמאלט זאגט מען אבינו מלכינו חטאנו לפניך, ראש השנה איז א יום טוב, מ'טאר נישט זאגן קיין וידוי, ראש השנה טאר מען נישט זאגן חטאנו לפניך. אז מען זאגט ראש השנה חטאנו לפניך, איז אזוי ווי איך האב דיר יעצט געגעבן דעם טשעק פון 200,000 דאלער אן בעטן מחילה. ראש השנה איז תמליכוני עליכם, המלך, המלך, צוריק מקבל זיין, ס'איז תמליכוני, ס'איז דער טאג וואס דער רבונו של עולם באשאפן, היום הרת עולם און היינט קערט מען זיך צוריק צום רבונו של עולם איז מקבל עול מלכותו, שתמליכוני עליכם זאגט די גמרא חז"ל, דאס איז דער שופר, ובמה בשופר, אבער דער גאנצער ענין איז וואס תמליכוני עליכם. נאכדעם וואס א איד האט מקבל געווען עול מלכות שמים, איז דעמאלטס קומט יום כיפור, הייבט ער אן אויסרעכענען, דעמאלטס קען מען מאכן חשבונות, על חטא שחטאנו אזוי, על חטא שחטאנו אזוי, פאר דעם וועל איך באצאלן, פאר יענעם וועל איך באצאלן, ווייל איך האב מקבל געווען עול מלכות שמים. וואלט געווען יום כיפור, דארף זיך אפחשבונ'ען. וואלט געווען יום כיפור פאר ראש השנה, וואלט געווען א איבערגעקערטער סדר. עס איז על חטא על חטא אויף דעם זינד אויף דעם זינד, איך געב דיר א דאלער פאר דעם א דאלער פאר דעם, און קיין קבלת עול מלכות שמים איז נאכנישט געווען. דאס איז דער סדר. אפשר זאל מען מאכן קבלת עול מלכות שמים ממש אין אנהייב, דעמאלטס האט מען דאך נאך תשובה טון בכלל. וואס הייסט ווען? ראש חודש אלול. אין הכי נמי דארף טאקע זיין קבלת עול מלכות שמים, דא אזוי הייבט זיך אן תשובה, אבער דער שיא פון דעם איז ראש השנה, דעמאלטס איז תמליכוני עליכם, איז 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 מקבל די מלכות, דער אייבערשטער הייבט אן די וועלט נאכאמאל יעדעס יאר פון דאס ניי, דעמאלטס איז דער זמן, דעמאלטס איז דער יום הדין וואס מען האט פריער גערעדט, ביים דין פירט זיך אויס די אלע ענינים, אבער נאכדעם קומט עשרת ימי תשובה מיט יום כיפור, וואס דעמאלטס איז שוין דא די חשבונות אויף אפרעכענען זיך מיט די אלע ענינים. מורא'דיג געשמאק. דאס איז אביסל מיינע געדאנקען, רעדן. ספרים, אבער יא. און די עיקר איז אז מען דארף לערנען חסידות און טון וואס מען דארף. אמן, דאס איז דער עיקר, די לערנען חסידות און טאקע ווערן נענטער און זיך וויסן אז ובענין קרבת אלוקים לי טוב, דאס איז דער איינציגסטער טוב און דאס איז דער תכלית פון אלע, יא, און מיר זאלן זיך אליין אויפוועקן. ווי דער רבי רש"ב פלעגט זאגן נאך א מאמר יהי רצון שיפעול בי ובשומעים. נאכאמאל? דער רבי רש"ב זאגט מען פלעגט זאגן נאך א מאמר אדער נאך א פארברענגען פלעגט ער זאגן יהי רצון שיפעול בי ובשומעים. אהא. העלפט מיר און די אלע צוהערערס. זאל דער אייבערשטער העלפן זאלן אליין זוכה זיין. אמן, א גרויסן גרויסן שכוח. אמן, זיין א כתיבה וחתימה טובה און א גוט געבענטשט יאר. גוט געבענטשט יאר, עס זאל זיין אויף א זיסן אופן טאקע, ווי מען האט גערעדט פריער אז תשובה דארף זיין זיס, זאל זיין שנה טובה ומתוקה. אמן אמן, א גרויסן שכוח. יישר כח.